Chaque année, des milliers de personnes traversent les océans pour rejoindre les États-Unis. Ils viennent d'Afrique, d'Asie, d'Europe, d'Amérique latine, tous avec la même conviction. Là-bas, avec du travail et de la volonté, on peut s'en sortir. Sauf qu'une fois arrivés, ils découvrent autre chose. Derrière les gratte-ciel, il y a un pays fracturé. Riche, immense, puissant mais profondément divisé. En réalité, c'est un patchwork de monde qui ne se touche jamais. Des fortunes vertigineuses côtoient des familles à la rue. À New York, les tours de verre dominent des quartiers où les gens dorment dans leur voiture. Le rêve américain s'érode sous ses propres contradictions. La liberté a un coût, la réussite n'est plus pour tout le monde. Ce n'est plus un seul pays, mais plusieurs Amériques qui s'ignorent. Et pourtant, malgré tout, ce pays fascine encore, une petite flamme qui pousse des millions de gens à tenter leur chance. Ce documentaire est un voyage à travers les contrastes d'une nation qui cherche son équilibre. De New York à Chicago, de Détroit aux Appalaches. L'autre visage de l'Amérique, celui qu'on voit rarement, mais qui dit la vérité d'un pays tiraillé. Tout commence ici, là où les lumières ne s'éteignent jamais mais où la fatigue marque tous les visages. New York. Pour comprendre le vrai visage du rêve américain, il faut commencer ici, New York, la porte d'entrée du pays. Une ville où chaque rue semble promettre une nouvelle chance, où les lumières des gratte-ciel symbolisent la réussite, et où des millions de personnes croient encore que tout peut recommencer. Mais derrière les reflets de Manhattan et les vitrines de luxe de la 5e avenue, une autre réalité s'impose. Dans les quartiers du Bronx, de Brooklyn ou de Harlem, la survie est devenue le quotidien. Les loyers flambent, les dettes s'accumulent, et les salaires ne suivent plus. Le prix moyen d'un studio dépasse désormais les $3000 par mois, un montant qui pousse des milliers de travailleurs à vivre dans leur voiture ou dans des abris collectifs. Chaque jour, des hommes et des femmes se lèvent avant l'aube pour rejoindre plusieurs emplois. Certains parcourent des heures de métro pour servir la ville qui ne leur laisse plus la place d'y habiter. Dans le regard de ces travailleurs, on lit à la fois la fierté et l'épuisement. Car à New York, même quand on travaille dur, rien n'est garanti. À Wall Street, les écrans affichent des chiffres à 9 zéros. Pendant qu'à quelques kilomètres, des familles font la queue devant les banques alimentaires. Deux mondes se côtoient, sans jamais se rencontrer, celui du rêve et celui de la résistance. Pourtant, malgré la dureté du quotidien, l'esprit de New York ne s'éteint pas. Dans les rues du Bronx, des bénévoles distribuent des repas. À Brooklyn, des associations aident les familles expulsées à retrouver un toit. Et dans Harlem, la musique, la culture et la solidarité restent des armes contre l'indifférence. New York est une ville qui encaisse les coups, mais ne tombe jamais. Elle se réinvente sans cesse, portée par ceux qui refusent d'abandonner. C'est là sa force, cette énergie brute qui traverse chaque quartier, chaque visage, chaque histoire. Car New York, c'est l'Amérique en miniature. Une Amérique où tout semble possible, mais où beaucoup luttent simplement pour tenir debout. Et quand la nuit tombe sur la ville, que les lumières de Times Square éclatent au-dessus des ombres du métro, une vérité s'impose. Le rêve américain brille toujours, mais pour beaucoup, il brille trop loin. New York est un symbole, celui du rêve, de la réussite, de l'ambition. Mais à plus d'un millier de kilomètres à l'ouest, une autre ville raconte une histoire différente. Chicago. Autrefois symbole de la prospérité ouvrière, c'était la ville du travail, du progrès, du courage. Des milliers d'hommes et de femmes y ont bâti leur avenir dans les usines, sur les quais, dans le froid du Midwest. Mais aujourd'hui, Chicago n'est plus la même. Le temps a laissé des traces profondes, visibles à chaque rue, à chaque façade fissurée. Dans les quartiers du sud et de l'ouest, les trottoirs sont marqués par l'abandon. Des immeubles vides, des écoles fermées, des magasins aux vitrines poussiéreuses. Des familles vivent dans des logements insalubres, d'autres ont tout perdu et dorment dans leurs voitures, parfois au pied des ponts. La pauvreté ne se cache plus. Elle fait partie du décor. La ville est coupée en deux. Au nord, cafés, parcs, immeubles rénovés et jeunes cadres connectés. Au sud, des rues où la précarité s'étend et où le bruit des trains se mêle à celui des pas fatigués. C'est une frontière invisible, mais bien réelle, deux villes dans la même ville. Les causes sont multiples. La désindustrialisation, la flambée du coût du logement. Et un système social souvent dépassé par l'ampleur des besoins. Des milliers d'anciens travailleurs se sont retrouvés sans emploi, sans logement, sans espoir.
Pourtant, au milieu de ces fractures, Chicago garde une âme résistante. Chaque jour, des bénévoles distribuent des repas chauds dans les rues du South Side. Des associations aménagent des centres d'accueil pour offrir un lit, un soin, un mot d'encouragement. Et dans certains quartiers, les habitants s'unissent pour nettoyer, réparer, reconstruire. Chicago n'est pas seulement une ville en crise. C'est une ville qui refuse d'abandonner. Une ville où, malgré la misère, la solidarité reste plus forte que l'indifférence. En quittant Chicago, la route se vide. Les gratte-ciels disparaissent derrière l'horizon. Et le vent du Midwest emporte avec lui la poussière d'un rêve ancien. À quelques heures de route, une autre ville incarne mieux que nulle part ailleurs la chute du rêve industriel. Il fut un temps où Détroit faisait battre le cœur du monde. Des millions de voitures sortaient de ces usines chaque année. C'était la fierté de l'Amérique ouvrière, des salaires décents, des familles unies, des quartiers vivants. Mais quand les grandes entreprises sont parties, elles ont laissé derrière elles une ville vidée de son âme. Les chiffres ne racontent qu'une partie de l'histoire, des centaines de milliers d'habitants ont quitté la ville. Les maisons abandonnées s'effondrent sous leur propre poids. Les rues se vident à la tombée du jour. Et dans certains quartiers, les réverbères ne s'allument plus. Détroit est devenu le symbole d'un pays qui a préféré l'économie à l'humain. Les emplois délocalisés, les crises financières, la désindustrialisation. Autant de vagues successives qui ont emporté une génération entière. Mais malgré tout, Détroit refuse de mourir. Ceux qui sont restés ont choisi de reconstruire à leur manière. Des associations restaurent des maisons, transforment des friches en potagers communautaires. Et offrent un emploi à ceux que la rue a avalés. Les artistes repeignent les murs, les musiciens remplissent les bars. Et dans les écoles, les enfants réapprennent à rêver. La pauvreté reste visible. Des tentes dans les parcs, des files d'attente devant les soupes populaires, des visages marqués par l'usure du temps. Mais Détroit n'a pas perdu son cœur. C'est une ville blessée, mais pas vaincue. Chaque matin, des bénévoles sillonnent les rues avec des repas, des couvertures, un mot gentil. Et chaque soir, malgré le froid et les ruines, la lumière d'une fenêtre allumée rappelle qu'ici, même au milieu du vide, la vie continue. Détroit est une leçon. Une preuve que la misère n'efface pas la dignité et que les cicatrices d'un pays peuvent aussi devenir le point de départ de sa renaissance. Plus on descend vers le sud, plus les paysages changent. Les bâtiments industriels laissent place à des routes infinies, bordées de poussière et de lumière. Le climat se réchauffe, mais les fractures restent les mêmes. À des milliers de kilomètres de Détroit, dans un autre décor, une autre lutte se joue. Celle du Texas, où la pauvreté s'étend à l'ombre de la richesse. Le Texas. Un État gigantesque, symbole de puissance, de liberté et de prospérité. Ici, on construit vite, on rêve grand, on croit encore en la réussite individuelle. Mais à quelques mètres des tours de Houston, la réalité est tout autre. Sous les échangeurs d'autoroutes, des campements s'étendent à perte de vue. Des tentes faites de bâches et de draps, des matelas posés sur le béton brûlant. Des centaines d'hommes et de femmes y vivent, invisibles, dans la chaleur étouffante du sud. Certains travaillent le jour et dorment dans ces tentes la nuit. D'autres ont tout perdu, victimes du coût de la vie ou d'une maladie. Le contraste est vertigineux. D'un côté, les quartiers d'affaires où circulent des milliards de dollars. De l'autre, des rues où chaque dollar compte pour survivre. Les loyers explosent, les logements abordables manquent. Et la croissance économique, vantée partout, laisse une partie de la population sur le bord de la route. À Dallas, on croise des jeunes diplômés contraints de dormir dans leur voiture. À Austin, des vétérans vivent dans la rue après des années de service. À El Paso, des familles dorment dehors, tout près de la frontière, avec leurs enfants. Mais ici aussi, l'espoir persiste. Des associations locales construisent des micro-logements, des bénévoles apportent des repas et des soins. Certains habitants consacrent leur week-end à aider ceux que la ville a oubliés. Une solidarité discrète, mais bien réelle. Le Texas, c'est l'Amérique dans toute sa complexité. Riche et inégalitaire, libre et impitoyable. Une terre d'opportunités où des milliers de personnes vivent sans abri. Sous le même ciel que les plus grandes fortunes du pays. Et pourtant, malgré la chaleur, la faim et la peur, chaque matin, ces invisibles se lèvent encore. Parce qu'ici, même quand tout semble perdu, l'espoir, lui,
ne quitte jamais complètement l'horizon. Depuis les plaines du Texas jusqu'aux étendues arides du Nevada, le paysage se transforme. Le vert cède la place au désert, à la poussière et à la lumière brûlante. Au bout de cette route, au milieu du néant, s'élève une ville improbable, Las Vegas. Une oasis artificielle, née du sable et de l'ambition. Ici, tout scintille, les néons, les hôtels, les illusions. Mais derrière les lumières qui hypnotisent le monde, une autre réalité se cache, plus sombre, plus silencieuse, plus humaine. Las Vegas. Capitale du divertissement, symbole de réussite et d'excès. Des milliers de visiteurs affluent chaque jour, fascinés par l'idée qu'ici, tout peut arriver. L'argent, la chance, la fête. Mais pour beaucoup d'habitants, Vegas n'a jamais été un rêve, c'est devenu une épreuve. Derrière les casinos et les hôtels de luxe, des rues entières échappent aux caméras. À quelques pas du Strip, des campements se multiplient le long des voies ferrées. Sous les ponts et dans les parkings, des tentes s'accrochent à la chaleur écrasante du désert. Certains vivent là depuis des années, d'autres depuis quelques semaines, après avoir tout perdu. Le soleil tape fort, l'eau manque, et la nuit, le froid s'invite sans prévenir. Las Vegas est une ville bâtie sur les contrastes. Sous les néons, des fortunes se gagnent et se perdent en quelques minutes. Mais à quelques rues de là, des milliers de personnes luttent simplement pour manger, dormir ou se laver. Les hôtels 5 étoiles et les abris de fortune partagent le même horizon. Deux mondes, côte à côte, mais séparés par une barrière invisible, celle de la chance. Les causes sont multiples. La dépendance à l'économie du jeu, le coût des loyers, la précarité des emplois saisonniers. Et la hausse du tourisme qui fait grimper les prix, laissant les plus modestes sans solution. Beaucoup de ceux qui vivent dehors avaient un travail, une maison, une famille. Mais ici, tout peut basculer en un instant. Sous la surface, Las Vegas cache une autre ville. Un monde souterrain où la pauvreté se réfugie, à l'abri des regards. Les anciens tunnels de drainage qui serpentent sous le désert. Des centaines d'hommes et de femmes y vivent, loin du vacarme du Strip. Dans l'obscurité, entre humidité, solitude et espoir. Ces tunnels, creusés pour éviter les inondations, sont devenus pour certains un refuge. Le dernier espace où trouver un semblant de sécurité. Mais même dans ce décor, l'humanité résiste. Des associations viennent régulièrement distribuer nourriture, lampes, vêtements. Et surtout, écouter ces vies oubliées. Certains anciens sans-abri, aujourd'hui réinsérés, retournent dans les tunnels pour aider ceux qui y vivent encore. Dans cette obscurité, on retrouve la lumière la plus sincère, celle de la solidarité. Las Vegas n'est pas seulement la ville du jeu. C'est le miroir parfait du rêve américain, éclatant en surface, fragile en profondeur. Une ville où tout semble possible, mais où beaucoup ne possèdent plus rien. Et quand la nuit tombe, que les lumières s'allument et que le désert s'embrase de néon. Le contraste est saisissant. Au-dessus, la fête bat son plein. En dessous, le silence d'un monde invisible continue de murmurer. Dans ce silence, on entend la question que tant d'Américains se posent encore. Comment un pays aussi riche peut-il laisser autant de ses enfants dormir dans le noir? En quittant le désert du Nevada, les paysages changent à nouveau. Les néons disparaissent, remplacés par des forêts épaisses, des collines humides et un silence apaisant. Là, au cœur de l'Est américain, s'étend une région longtemps oubliée, les Appalaches. Ici, il n'y a ni tours, ni casinos, ni gratte-ciel. Seulement des vallées, des routes sinueuses, et des villages qui se battent encore pour exister. Les Appalaches. Une chaîne de montagnes qui traverse plusieurs États, du sud de New York jusqu'à l'Alabama. Pendant des décennies, cette région a nourri l'Amérique. C'était le cœur minier du pays, la terre du charbon, des travailleurs, des familles modestes. Mais lorsque les mines ont fermé, les emplois sont partis, et avec eux, une partie du rêve américain. Aujourd'hui, les cicatrices du passé sont partout. Des maisons en bois effondrés, des usines rouillées, des routes désertes. Dans certains villages, les commerces ont disparu, les écoles ferment, et les jeunes s'en vont vers les grandes villes, laissant derrière eux des communautés vieillissantes et fatiguées. Ce n'est pas la misère des grandes métropoles, mais une pauvreté plus silencieuse, plus discrète. Ici, la survie se mesure en silence. Dans les collines, on croise des familles vivant avec peu, un poêle, quelques réserves, un vieux pick-up. Certains dépendent de dons alimentaires, d'autres cultivent encore leur potager.
L'hiver, les coupures d'électricité sont fréquentes, et le froid s'installe dans les maisons comme un invité de trop. Les hôpitaux sont rares, les écoles éloignées, les opportunités quasi inexistantes. Mais cette pauvreté rurale n'est pas synonyme d'abandon total. Au contraire, elle a façonné une forme de résistance. Des associations locales, souvent tenues par des habitants eux-mêmes, assurent des tournées médicales dans les villages isolés. Des enseignants volontaires organisent des classes itinérantes pour les enfants. Et dans certaines vallées, des programmes d'écologie et d'agriculture durable redonnent du travail à ceux qui n'en avaient plus. Dans cette région, les gens ont appris à s'entraider sans rien attendre de l'État. Un voisin répare le toit de l'autre. Une église accueille les sans-abri quand la neige tombe. Un groupe de jeunes restaure une école abandonnée pour en faire un centre communautaire. Ce sont des gestes simples, mais essentiels. Des gestes qui rappellent que la pauvreté ne détruit pas tout, elle révèle aussi la force du lien humain. Les Appalaches sont le miroir d'une Amérique invisible, pas celle des excès ou des grands discours, mais celle du quotidien, du courage discret. Ici, on ne parle pas de miracle économique, on parle de dignité, de patience, de survie. Et quand le soir tombe sur les montagnes, qu'un feu s'allume dans une vieille maison de bois, on comprend que malgré tout, la vie continue. Plus lente, plus rude, mais toujours là. Les Appalaches ne sont pas une page tournée de l'histoire américaine. Elles sont la mémoire vivante d'un pays qui a oublié d'où il vient. De New York à Chicago, de Détroit au Texas, des lumières de Las Vegas aux collines silencieuses des Appalaches. Le voyage se referme et avec lui, l'image d'un pays que le monde croit connaître. Les États-Unis, la nation des records, des technologies, des fortunes. Mais aussi celle des fractures, des silences, des vies effacées. Dans ce pays immense, le rêve américain continue d'exister. Mais il ne brille plus pour tout le monde. Pour certains, il est fait de réussites spectaculaires, de gratte-ciel et d'opportunités. Pour d'autres, il se résume à tenir un jour de plus, à trouver un repas chaud, un abri pour la nuit. Ou simplement un regard bienveillant. Les chiffres racontent une puissance. Mais les rues racontent autre chose. Des visages fatigués, des mains calleuses, des tentes dressées dans le froid. Une Amérique des marges, qui ne rêve plus de richesse, mais de stabilité, de dignité, de paix. Ce n'est pas une chute soudaine. C'est une lente érosion. Le fruit d'années d'inégalités, de promesses non tenues. Et de systèmes trop grands pour voir les petits. Et pourtant, malgré tout, l'Amérique respire encore. Dans chaque ville, dans chaque quartier, il existe des mains tendues, des repas partagés, des refuges improvisés. Des gens ordinaires qui refusent d'être spectateurs de la souffrance. C'est là, dans ces gestes simples, que le rêve américain renaît. Pas dans les chiffres, mais dans les cœurs. Le rêve américain n'est peut-être plus une certitude. C'est devenu un combat. Un combat pour ne pas céder à l'indifférence. Pour redonner une voix à ceux qu'on ne voit plus. Et si l'Amérique est divisée, elle garde encore cette lumière fragile qui refuse de s'éteindre. L'espoir. Parce qu'au fond, un pays ne se définit pas par la hauteur de ses tours, ni par la force de son économie, mais par la manière dont il prend soin des siens. Surtout de ceux qui n'ont plus rien. Tant que des tentes rempliront ses trottoirs, le rêve américain restera inachevé. Mais tant qu'il restera des cœurs pour croire, alors ce rêve, malgré tout, ne sera jamais mort.